Nɛrɛ malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ, ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛ lɛr dan ban nyuak kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr mi cɔl dɔ lar rɛy wec kä Nasir County. Ɛ jɛn dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ ca lat ɛn ɣöö organization ɛ cɔal kɛ MSF, wa jɛn ca la̱a̱t kɛ nɛy ti kɔn ti la ji̱ humanitarian ti la walɛ thöpkɛ, kä thöpkɛ luäk rɛy wec kä South Sudan, wa kɛn rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi wa ca kä attack gua̱a̱th mi ci kɛn wal ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Nasir County Hospital. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ rɔ la̱a̱t kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci rɛk mɛ cɛ tuɔɔk jɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuer Online TV channel, ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ni wen. Go̱r ni wä ji̱n der subscribe kä go̱r wä bä bi mɛn dan la car bi ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Gua̱a̱th mɛ mɛn bal ni gua̱a̱th mɛ kɛ mɛn dan ca lat wä MSF, a wa kɛn ca kä attack rɛy wec kä Nasir gua̱a̱th mɛ cikɛ wal ci kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Nasir County. Wa kɛn jiɛn kɛn kä Ulaŋ County ci kɛn wal ci kɛn kɛ naŋ kä Nasir Hospital. Mi cikɛ cop bɔ ci kɛn wal tɔ̱ ci kɛn kɛ thop kɛ kɛn thop kɛn luäk, ɛnɔ, thop kɛn fan. Ɛn luäk ɛmɔ mi ci kɛn thop bɔ, wa riɛk ɛmɔ tuɔɔk kɛ cäŋ kɛ 15 kä pay kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱r yɛn da̱ŋ rɛw di dhiec. Mi cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci kɛn wal ci kɛn naŋ ɛn wi̱nɛ mi ca wal ca kɛ naŋ duel wal. Kuɔlɛ la jiɛndiɛn jiɛn kɛ kä Nasir County kɛ lo̱diɛn jɔk wä kɛn kä Ulaŋ, kɛn ɛ jɛn gua̱thdan wä riɛk ɛmɔ wëë tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ. Ɛn puɔ̱ny bo̱o̱t kɛ mi jäl kɛ kɛ kɛn jäl kɛn kɛ bo̱o̱t. Ɛn bo̱o̱t ɛmɔ, a wa ti nɛy ti cop kɛ bäkɛl ti la̱a̱t Médecins Sans Frontières ala MSF, wa kɛn ti la̱a̱t cop kɛ bäkɛl ti kɛ rɛydɛ. Rɛy bo̱o̱t kɛn ɛmɔ. Kɛ wen dan wä kɛ kä Ulaŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɔr mi ci kɛn wal ci kɛn kɛ thop rɛy wec kä Nasir County Hospital. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci wä tuɔɔk kä ɣöö ni kɛ copdiɛn rɛy yiër kɛ jäl kɛn kɛ rɛy yiër kɛ ba kɛ bo̱o̱tdiɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua cu dua̱ny mac. Ɛn nɛy ti ci rɔ̱diɛn, ti ca ŋäc ti jäl kɛ mɛc. Cu kɛn mɛc cu kɛn kɛ cu wɔw gaat tin kɔn ti rɛy bo̱o̱t kɛn ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu MSF staff kiɛn ti kɔn la la̱a̱t. Cu kɛn ni cu yɔr yiër wa yiër jɛn kɛn kɛ mɔ. Cu kɛn cu buɔ̱ny mɛmɛ ci kɛt ci ku yiër. Jɛn gua̱thdan cu rɛy wec mi ten gua̱th mɔ. Jɛn dan wa kɛn kɛ. Nɛ mɛ mi ca lat riɛk mɛ wa mi ci tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛn itin kɔn ti la la̱a̱t MSF rɛy wec ɛn dan ɛn jiɛn kɛ thi̱n. Ku kɛn jiɛn kɛn kä Ulaŋ ci kulɛ wä kä Nasir County, kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Gua̱th mɛ, mɛn ca lat MSF ko ci kɛ lat mɛ cɔ lat mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ ci nɛy la̱a̱t kɔ ci nɛy ki jal bi jal kɛ nɛy kɛn ci nɛy suspend kiɛ ci nɛy bi lɛ jal. Ɛ kɛn ci kɛn bi jal ci kɛn wal bi lɛ la naŋ gua̱n thi kɔ̱kiɛn ko ci kɛn guic ɛn ɣöö tëkdiɛn ca mi bec bec. Ɛnɔ. Ci kumɛ South Sudan ram mi dan la kuäär MSF kiɛ head of MSF kä ji̱ humanitarian organization. Ɛnɔ, cɛ ruac lat ɛn ɣöö ɛn tämɛ wut mi cɔal Zakaria Watia, ɛ jɛn ɛn tämɛ ci nɛy tha̱a̱ŋ dan bi jal kɛ nɛɛkɔ. Ci nɛy go̱r nɔ bikɛ lɛ jal. Ko mi cɛ tuɔɔk nɔ ba nɛɛkɔ bakɛ näk kiɛ bakɛ moc kɛ riɛk. Nɔmɔ ci nɛy go̱r nɔ dee tuɔɔk ni tin kɔn ni kual a wä luäŋ ni tin kɔn la South Sudanese. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kuɛn. A nyɔk mi di̱t ci kɛn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn ni thop kɛn ni luäk. Ko mi thop kɛ luäk cɛ dee lɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö dee naath ti ka attack. Ɛnɔnɔ. Nɛ mɛ ji̱ riɛk dan ci wä dee la rɛy wec kä Nasir. Kɛ nɛy tin kɔn ti jiɛn rɛy wec kä Ulaŋ ala ji̱ MSF kɛ thopdiɛn kɛ wal kiɛ luäk dan luäk kɛn na kä hospital i̱ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn la luäk la ka thop kɛ ba wal bakɛ nuŋ bi kɛn wal bi kɛn kul bi thop rɛy duël wal. Kɛ ɣöö jɛ la dan lɛt kɛn kɛn ji̱ humanitarian. Ɛn tämɛ ci kɛn jal ci kɛn ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ la dan ci kɛn lat kɛ jɛ. Nɛ mɛ jɛn dan go̱r nɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl. Mi ce̱tkɛ nɛ mɛ cɛ go̱r nɔ dɛr tuɔɔk. Nɛ kɔn kɔn ti rɛy wi̱c kä Nasir kɛ Ulaŋ go̱r jɛ ni wä dee kɔn kä gaŋ ni ti kɔn tin la la̱t tin kɔn tin thop kɛ luäk kä kɔn cikɛ ni ti kɔn tin thop kɛ wal. Nɛ mɛ jɛn dan go̱r ni wä dee nyuak a yɛ kɛɛl. Lɛr dɔ̱diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi ci tuɔɔk ni wä tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk gua̱a̱th mi ŋäc kɔn diaalɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Gua̱a̱th mi ca nɛ kɔn ca kɛ näk thi̱n diɛw jɛ mi cia video nɛn ɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn raan dee lɔcdɛ dɛr jiath kɛ ta̱a̱ dan ca näk na. Na lɛr ciɛ cop kɛ nɛy ti cop kɛ jɛ naŋ diɔ̱k mi ci wä kuɛn kɛ pua̱nykiɛn, gua̱th dan na kä thi̱n, ci South Sudanese diaal ci lɔcdiɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱th mi ci lɔc na cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Kɛ ruac dan ca lat ji̱ Sudan kɛ duɔ̱p dan ca kɛ ci na ruac kɛ kɛ kiɛ ci kum South Sudan ruac kɛ kɛ. Kɛn kɛn dee ni kɔn kiɛ ni kɔn na kɛ nɛy ti kɔn la ji̱ South Sudan ba kɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t. Ɛnɔ. Ci nɛy ti kɔn bä ala nɛy ti kɔn la ji̱ UN bä ci kɛn nɛy tɔ̱ ci kɛn kɛ kueth duer kɛ duɔ̱p dan ci kɛn lat kɛ näk kɛn na ji̱ South Sudan. Ɛn ɛmɛ dɛr kulɛ gua̱a̱di kɛn Sudani tekɛ rɛy wec kä South Sudan. Mi lɛt kɛn mi jiäk mi ci nɔmɔ ŋu guic kɛn ɛmɔ kɛn ɛ kɛn kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Nɛmɛ ca guic ɛn ɣöö riɛk kɛl mi bec bec ɛlɔ̱ŋ ca raandiɛn bä ca jɛ cɔl rɛy wec kä Juba ko bɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk bɛ jɛ bɛ lat. Ɛnɔ mɛn ca lat ɛ kumɛdiɛn ɛ kɛn ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ duer ci kɛn ɛ lat. Ko mi tëëk ɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn lat kɛn ɛ ti̱ni, mi ca raan mi ca kɛ mi tëëk ko̱r ɛ kɛ ku te ko̱r. Dee kɛn kɛ kɛp, dee kɛn kɛ naŋ gua̱thdan la ka yian kɛ thi̱n, dee kɛ wä thiec kiɛ dee kɛ wä investigate kɛ kɔrɛ. Ɛ dee kɛ cu jiök ɛn ɣöö ba yɛ yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛn kiɛ ba yɛ näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ. Duundɛ ɣöö kɛn näk kɛn ram mi ca̱r rɛy wec mi ca lar, wec ɛn dan ɛn ti Darfur thi̱n, kiɛ gua̱thdan ɛn tekɛ thi̱n ɛn gua̱th ɛmi. Kɛ ŋäc kɔn ɛ wan mɛ dɛnɛ kiɛ Al Jazeera jɛn gua̱thdan nak na thi̱n ɛnɔ. Ɛ näk dan näk kɛn na näk kɛn black ni nɛy ti ca̱r. Ɛnɔ ram mi ca̱r jɛn näk kɛn mɔ ci kɛn näk ni nɛy ti dɛɛr mi cia pua̱ny na thiakä nɛn kɛn i̱ ca̱r kɛn diaal. Ɛnɔ ɛn ɛmɔ ɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan ciötdɛ la̱t näk kɛn nɛy ti ca̱r kɛ ɣöö nɛy ti kɔn nyieeny kɛ kɛ ala nɛy ti kɔn den cual Rapid Support Force kɛn kɛ nɛy ti ca̱r kɛ ɣöö kɛn kɛ black ni bɔ pua̱nykiɛn. Wa nɛy ti ko̱ri kɛn kɛɛl ɛ kɛ rɛy wec kä ma dɛnɛ kɛn nɛy ɛŋu mi tekɛ wec kɛɛl kɛ nak jɛ mɔn nɛy ti kɛn nɛy kɔn a nyieeny kɛn nɛy jɛn mi daan lat kɛnɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Cu kɛn nɛy rɔy kɛn cu näk mɛn ci kɛn kulɛ yar ɛlɔ̱ŋ ɣöö näk kɛn ɛn raan. A cäŋ ram mi cia dee cäŋ ram mi kɛn ko̱r mi ca ji̱ kɛ ji̱ ram mi car ba ji̱ yi̱k näk kɛ ɣöö jiök ji̱ ɛn ɣöö ɛŋu mi ti wi̱c. Wec la tëëkɛ civilian cäŋ ci ko̱r cɛ ben. Dee na dee kɛ duɔth dee wec cä lun ɣöö nɛy diaal tɔ̱ ɛ kɛ dicni dee raan dee duɔth ba riɛk ɛmɛ jɛ riɛkdan cɔɔt ɛ lat ɛn ɣöö ɛn täämɛ ca duniɛn ca jɛ lo̱k ŋot ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn kɛn mi daan lɛ rɔɔdɛ kɛn kɛn ni go̱r ɛn ɣöö bi kɛn lat ɛŋu mi cɔɔt ɛ lat kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk ŋot ɛ thil mi can lat nɛmɛ. Nɛmɛ cɛ cɛn kɛ ta̱yɛ dan ɛ ci kuäär Congo mëë cɛ lat mëë cɛ nɛy ti cop 200 ti 200 cɛ kɛ näk kiɛ cɛ kɛ pa̱a̱r rɛy nhiam nɛɛni diaal. Nɔmɔ a jɛn ta̱a̱ mi ta̱a̱ mɔ ɛn ɣöö bi raan bɛ ŋuɔ̱t tin luni ɣöö i̱ dee raan dee jɛ gaŋ kɛ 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 dee tëk dee gaŋ bɛ wä la̱t tekɛ dee bɛ na bɛ kɛ näk. Nɔmɔ ci mi ca la rɛy ŋuɔ̱t tin kɔn tin yiɛn a rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Raan tëk luaŋ kɛ ɣöö ba jɛ jiök kiɛ ba jɛ yiɛn kɛ pek kɛn daan dee yiɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ duer cɛ jɛ la̱t. Duundɛ ɣöö ba raan ba jɛ näk, ɛ guic jɛ nɛy diaal ɛmɔ riɛk cɛ kɛn video ni kɔn guic kɔn nɛy kɔn South Sudanese kɔn ca näk. Di yɛn ɛn ɣöö ri̱wdiɛn kɛ gaat. Ri̱wdiɛn kɛ gaat tiɛn iloŋ ɛnɔ mi ci kɔn guic kɔnɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛkdan cɔɔt ɛ la̱t kui̱c kɔnɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi ca lat ɛ kɛn kiɛ ɛŋu bi rɔɔdɛ la̱t kɛ gua̱a̱th ɛn bɛ duundɛ ɣöö bä min daan lɛ rɔɔdɛ. Mi cɛ jɛ jek bɛ nyuak a yɛ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ ben kɛ jɛ duundɛ ɣöö ɛn täämɛ ŋot jiath luaac tëë thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Mɛ nɛy ti kɔn tin ca family kɛn ca kɛ näk nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ri̱w nɛn kɔn ca näk kɛ Nuääri. Nɛy ti ca näk rɛy wec kä Sudan kɛ Nuääri nɛy ti kɔn tekä Wat Madɛnɛ. Madɛnɛ kiɛ Al Jazeera ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ci jɛn cäŋ nhiam kɛ kɔr pɛn tëë pay wä ruɔ̱n 2024 pay wä kɛ pay 12 kiɛ kɛ pay 11. Cia ŋa̱cɛ ɛn ɣöö ci tëëkɛ nɛy Nuääri ca waŋ bä ni kɛn. Kä Nuääri tɔ̱ kɛ refugees waŋ kɛn kɛ kä cu na biɛt ɛn täämɛ jɛn ca kɔ bi nyuɔ̱th kɔn gua̱th ɛmɛ nɛy ti cop kɛ jɛn diɔ̱k ti ca näk kɛ kɛn kumɛ Sudan. A ci Rapid Support Force ɛn daan ɛn lar kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ti nɛ kɔn ti kɛ kɛɛl kɛ kɛ ci jɛn. Duundɛ ɣöö nɛy la kä rin a bɛr rɛy nath ca na cakɛ dee bi näk ɛ kɛ ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱nɛ dee na kulɛ ɣöö ni Nuääri kiɛ nɛy kɔn la ja̱a̱ŋ tin kɔn ca näk rɛy wec mi kɔn nɛy ti ca näk ɛlɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri kɛ nɛy kɔn ca näk kɛn yaŋ mɛn tin kɔn ca nɛn kɛ video ni kiɛn nak ni kɛ lɔrä baŋ. Nɔmɔ riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ jiath luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi naan ca lat. A canɛ go̱r nɔ bi kɔn in kɔn tuɔk bi kɔn ka ŋäc ɛn ɛ jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n bia tekɛ mal, bye bye.